Alhamdulillah sudah sampai lokasi Genteng Trenggalek, tepatnya Terminal Lama Muning Kediri. Terkirim genteng mantili jumbo jarak ring 27, lebar genteng 1 meter 20 persegi. Terkirim di SD Negeri Banjar Melati 1. Sebanyak 5.000 genteng. Di dalam rehapan ini tahap kedua. Jarak ring 27. Dalam rehapan kita 10.000 genteng. Sevena CV Fahri Putra Mandiri, proyek dinas 2003. YouTube.